Chutu manu chur hoile tu phat dhoribo, mara bi maribo, har kisam sajai dibo. Dangor manu ekta tai pra kiba ekta hoise koile tu itu tu lokabole try kuribo na. Hello everyone, sob manu bi bhal ase, hope kuri ase. Aji ami khan etia police laga ki tu ami khan news te dikhibo parise, etu khan ki ki khan etu khan sob ami khan discuss ekbar kuribo. Aro moi la subscriber khan aro moi la viewers khan kiman ase, apni khan ke moi request, moi la request tu apni khan bi parise koile moi ke modot karne tu kiba ekta apni moi ke idea dibole ase koile comments ke bhal bhal likhibi na di. Kiman jon ba comments di moikhan para tak moikhan tu comments tu puri kuri yate pra moikhan ekta bhal bi learn kuri na, etu hoa karne. So, etia ami khan sabi, etia news te iman viral jai ase, Nagaland police laga 935 vacancy. To etia moi detail pra apni khan ke moi screenshot, screen te bi dekhai dibo. Yate kun kun pra case tu file kurise koina. To first te ami khan bishi thanks dibole la tu etu nichu la kam chari kena aru iman din pra iman sal pra tahan fight kurina ahise aru give up nakurina even court te file kurise, ena kurina aha tu ami khan sob Naga karne ase etu. To tai ke first of all tai ke bishi thanks. Etia sir, naam pronunciation olop galti bi hobo, moi ke muk te ki ulai tu kobo. Kikhriseli Richard eneka ase, moi screen te naam dina ase. Tai aro tai logote 25 jon, tai khan 26 jon pra case file kurise. To apni khan moi la channel pra aro moi la viewers pra bishi thanks dise apni khan ke. Kile koile etu apni khan pra ekta step na ekta moikhan bujibole aro janibole etu ekta dikhai dise. Aro bishi Naga manu ke moi eneka hobole karne, back nahatibole karne, etu khan pra apni khan pra moikhan learn kuribo koina viewers khan ke moi etu janai di ase. Kiman jon etu sai na ase video, apni khan through etia fight kurina paper te dikha ki ki khan na apni khan yate pra learn kuribi. Manu give up nakuribo lage. Kile koile hosa tu ami khan ase, chor khan tu tai khan ase na. So yate Sir Kikhriseli Richard, etu piche te alag 25 la naam tu mention kura nai, tai khan naam mention yate nai. Etu piche te advocate te yate advocate tahan pas jon ase. Tai khan la tu Z Zimomi ase. Etu piche te Asenla Walim. Etu piche te SK Achumi, Tusi O Longkumer, T Sangchu. Tai khan advocate khan la eman ase, screen te apni khan bi puribi, sai lobi. To yate thik ase, ami khan eta ekta discuss kuro yate. 935 vacancy. Etu recruit nakurina, sab khan pra ini khushi gosabo aro MLA, minister la backing pra gusi gusi na training center te hotai sal phota hobo, training loi khotom kuribo, etu piche te pothai dibo, eneka thakise. Aru etu sob manu dikhi ase, jani ase, hoile bi kun bi awaz uthabo para nai na. Hoile bi etia tai khan ke ami khan thanks dibole la tu voice uthai na etia High Court pra etu khan out kuri, terminate kuribi koina etia etu ahai na ase. 935 manu pra tu moi khan gosabi koina tai khan tu na ahi thakibo tu na. To etu dukan malik tu kun ase? Etu khan ke moikhan pra ki kuribo lage? Aru high authority khan bi tai khan ke ki kuribo lage? Dukan malik tu etu tu na. Eta kotha ta moi police te gusibole mon ase. Hoile bi tai pra moi ke poisa eman dibi, moi gosai dibo. Ena na koa tak tu moi pra, "Sir, vacancy olop ase, 5 toka la vacancy dibi na, 10 toka la vacancy dibi na," koina ahibole tu naparibo tu na. To etu dukandar te ki kuribo? Etu bi janibo lage, high authority. Eta ki tu ki hobole ase, eta tak tu kiba hua nai. Hoile bi process tu kineka hobo? Hoile bi public pra tu moikhan janibole la tu tai khan ke ki kuribo na ami khan sabo lage. Tai khan ke bi ekta saja tu dibo lage tu na. Khali etu etia 935 tai khan tu hoise, terminate kurise government pra, tai khan jai jabo. Hoile galti tu tai khan la bi nohoi tu. Both side galti ase. To etu hoa karne. Aro etia through Hornbill TV pra ekta ami khan ke February months phale moikhan ke dina ase. Asol tu kobo goise koile tu, moi yate ekta porai dibo. Bureau of Police Resources and Development under Ministries of Home Affairs. Tai khan pra January 2020 laga data la hisab te 1375 extra police thakise. To aro etia yate pra minus hoi kena etia 935 hi phelai ase na. To utu time te iman thakise aru etia kineka komti hoi jaise aru na. To hoile bi detail tai khan bonai kena kura la hobo pare. Hoile bi etia laga data hisab te tu 1375 extra police ase koi kena Etu tu Hornbill TV te bi etu tu dina ase news te. Apni khan sa nai, jana nai koile tu ekbar jai na check kuribi. Asol police side laga extra police na iman ase. Iman out of this 935 phelai na ase. To kun la kun galti ase? Aru galti manu ke tu dangor manu galti hoise koile tu sob manu chupchap hoi. Etu kile chupchap hoi? Aru higher authority khan hoile bi, court hoile bi, kun public hobi, etu khan ke protest kuribole mohan kile na pare? Ami khan Naga la tu weakness etu ase. Kun pra biya, eta kotha kotha, chutu manu ami chor kurise koile tu colony khan sob polabo. Nohole busti manu sob polabo. Chutu manu chor hoile tu phat dhoribo, mara bi maribo, har kisam sajai dibo. Dangor manu ekta tai pra kiba ekta hoise koile tu, etu tu lokabole try kuribo na. Dangor manu tu ki ase? As a human, sob te equal treat kuribo lage. To, itya moi itya humble request tu Nagaland government ke hoile aru ami khan public te hoile bi, kun pra ki tu kurise, etu tu olabo lage. Aru kile etu koile tu future te aru etu happen nohobole na. Itya public eku nakura, itya farmer laga bacha khan nohoile busti te bishi bhag itya moi khan busti busti phale ekta ekta busti ke bishi ase koina government service manu tu tinjon charjon thaka busti bi bishi ase. Aru ekta busti te even government service peon tak napa manu etu busti bi thakibo. To bhitor te thaka khan etu dangor dangor khan pra eta niju la kutta la naam hoile bi thali na rakhi, thali dibo. Niju la kiman ghor relative ase, cousin hobi, etu khan to sob khali tai khan hi thali thakise koile to others to ki pabo? Aru etu police laga hobi, ki laga hobi, ni army line na, etu tu kun pare etu jabole dim na, khabole dibi na. Aru army la, sipai la kam tu yate kuntu, etu tu easy la kam nohoi. Niju faithful thakise koile niju kam kuribo paribo. Niju thik thak thakile niju kam kuribo paribo. Etu la service ase. Even etu la service tak etu public ke provide kura nai koile tu ki hobole ase? To, family members, kiman jun apni khan bi aro next video karne ki to apni khan la mon te bhabana ase, pura comments ke to dibi. Aro ami khan parise koile kiman NGOs leaders ase, tai khan pra bi etu khan tu ekbar research kuribo lage. Kurina ami khan ba voice raise kurise koile tu etu khan dangor khan ke tu enaka helabole ase, enaka lagibole ase. So prepare thakibi. Aro etu ki tu process ahina ase, etia etu hosa ase na hosa nohoi, etu bi ekbar dangor khan etia advocate khan bi ase, kotha kotha yate already tahan tu involve hoi jaise. Aro bishi thanks tai khan ke bi. Aro etu tu bhal pra process tu, etu process tu bhal pra lui dibi koi kena moi la humble request etu janai di ase. So guys, next video ke ami khan log kuribo. Aro moi ki jane etu bishi din tu ami vlogging khan bi kura nai, ena khan bi news bi dia nai, hoile bi time napa pra. To ki tu important ase, next topic te bi ami khan etu hala kuribo. So everyone,